Iberostar a approach nos pa aña pasa cu e idea. Idea mas impactante cu nan a breng voor ta pa un solucion pa cu e organic waste problem cu nos tin na Aruba. So bo kier gewoon tira afo, tira riba caya, bo kier haci algo productivo cune. E idea cu Iberostar a stel voor ta pa betrek hopi diferente hotelnan, incluyendo Iberostar, y cuminsa cu organic waste solutions, onder andere ta e pa por produci organic compost cu e organic waste cu hotelnan. Dus het esaki ta echt un co circular economy type of stuff. Anto nos ta hopi feliz di por ta involved, tin un rol hopi importante den e colaboracion aki cu Iberostar cu tin den e horeca industry.